Edo zɔ ne mia katã kɔ va Evenyigba TV. Egba nye mimi ɖagbe. Egba medi ma bia enya ɖe ame ɖeka eve aɖewo kɔ ku ɖe exɔ ya ke dagbe gbɔna alo election si ke le Ghana fia 7 December. Ke esusɔ abe roughly 34, 33 days ne election time naɖo. Ke mabia ame ɖeka eve aɖewo be aleke nye woƒe susu kɔ ku ɖe exɔ ya ke dagbe gbɔna ŋu. Ta migadzo o, minɔ anyi miakpɔ Evenyigba akpe na mi. Okay, so far so good. Esusɔ 30, roughly 33, 34 days to upcoming election 2020 7th December. Ta aleke nye miaƒe ɖoɖowo kɔ ku ɖe akɔdada ŋu? Fifia magblɔ be ɖe le nye ɖeka nye nukpɔkpɔ tinua, amenuveve wònye eyea ele susu me na ame sia ame be 7 December eyae nye akɔdawoe ne edukplɔla bubu tete gakea vɔvɔ̃ ɖo ame sia ame ne nanewo le dzɔdzɔm ta elabe míɖona ŋku dzi akɔ yewo mídana va yina hunyahunya ɖewo dzɔna eye nanewo kpɔtɔ gadzɔdzɔm le Ghana dukɔ me abe dɔléle hã va ene. Amewo gale eŋuti bum kokoko elabe nuka amewo gaxɔe se be eli. Míle kpɔm tututu o gake amewo gaxɔe se be eli. Vɔvɔ̃ lé ame sia ame ba ame ɖewoa va se ɖe fifia magblɔ be edzideƒo va le wo si dom. Ta mabia tso ame sia ame gbɔ be gbegbe nye akɔdawɔea, ame sia ame neyi gama le ŋutifafa me eye wòava da akɔ le ŋutifafa me. Party nya ɖeke meli o. NDC nya meli o, NPP nya meli o, CPP nya meli o. Ke meli o. Ame ɖeke megado party wɔ ɖeke alo akɔ ahinyinyi aɖe alo ameɖeɖi aɖeke kɔ yi o. Heyi gama kpoo eye nàva trɔ yi aƒeme kpoo ne èda akɔ vɔ. Ne ebe yease akɔdada tsotsoa, ke wò ye wokpana isi ekpana ke nàtrɔ ne nàva hã nàkpɔ gbɔ be ŋutifafa li le ŋka le Ghana dukɔ ta. Mí le ŋu le Ghana dukɔ ta eye edzi be ne míabu kame hã be menye ame ɖeka ko ta ye mí le wɔm o. Ghana dukɔ katã ta be ne ŋutifafa ye lia wòakpɔtɔ aganɔ anyi. Mí ŋdi ta mí gblɔ be míakɔ da gɔ nye be ɖe. Okay. Ke míele fu ɖe na mí. Okay. Enye le fu ɖe na mí nye be edze mí lo no light. Okay. No road. Okay. Velia, pipe ya woakɔ va mí tete mía nu tsia mía nu nu hã mí kpɔ mo. Atike gbogbo ye wum wole ɖe tsia me míwo ye ko nu míwo mí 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 hele le ge. Ema ɖi ke míwo Ghana mí ke mí le ne Ghana dukɔ la o. Mata mí gblɔ be mɔ ɖeke makpɔkpɔ la mí le akɔ da ge o. Ok. Ta ke wòva dzɔ nenema ɖe mi wɔ complain aɖe tso ŋua? Mí wɔ complain tso ŋuti. Ta dome mí be míakɔe da ɖe eyi ka ƒe mí te ŋu ke ɖe amiɔ be ŋu le Sierra Radio. Ok. Ko va de asi ɖe fifia ko ame aɖeke mewɔ ɖoɖo aɖeke tso mio nu ye mikɔ da enye mikɔ da ɖe woƒe ŋgɔ ŋu. Mí tsɔe na assembly, assembly me na ke ne dzɔ ko be yewo yi ɖe ne kpɔ MP hã yewo gblɔe hã, MP hã ɖo ko be eyi hã ye nu ƒom kpe gake me ɖeɖem o. Ta ŋka ame tsitsiwo game ame tse gbe kple tɔgbigã nɛ nu kple ame tse gbe wotso yi ɖe tso akɔ be MP gbɔ. Wova tsɔ nya gblɔ nɛ be tete yewo mɔ do mɔ tete ne yewo hã. Wobe ke bridge ko atsia menye bridge wobe ŋka agba agba ɔgɔ le. Nye hã va da si ne gbe me nya nye ɔgɔ. Mi tsɔ be ke be ko be light nya ɖi hã. Wo be ke pila nya ma. Ta no be ge no be wo he light de la. Ame wo katã le ge la. Eh le tɔ dzi de ma ne ka ɖe kpɔ tɔ dzi tɔ tɔ kɔ. Eke be nka. Eke be ame wo tsɔ mi ma. Eye ke ame wo tsɔ mi ma. Ta light me nya da ge. Eva ke teƒe aɖewo li tsawoe me le this. Le gama fly fie etsi ɖɔ fly mɔ mɔ gale dua gake le ati yi ɖɔ gbɔ agbɔbla ɖu le ayi ame mɔ wo katã wo gado go fie wo gado ga yi ɖe taku me gbegbe gake wo le ati he lɔ gbɔ wo katã wo doa go siriki dzi mlɔm wo va nɔ gake ame mɔ hã wohe le wohe kpɔ aka ɖe hele eŋuti dɔ wɔm kunyɔ nye nu le fi ɖe na mi ekɔ kɔ etsi ɖɔ fie ŋdɔ ke va kpe gake mi mi mɔ ɖeke kpɔm o ma nya kpɔm ne mi ɖa. Gake problem yɛ katã ke fia be míwo nunɔlawo nye amewo. Ne mo tsɔ ɖeke le me Wɔwoe gblẽ nu ɖe ye ke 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 nu katã akɔdawo yɛ kɔ aɖo ale ye ke ka kpɔm. eti eka ye nɔ gblẽ le nu bubu ɖe Akɔdawo kɔ aɖo ale la be woa woa abe nu te ɖe mía ŋu le. Ok. Gake manyɔ be edua me ame sia ame nawɔ ɖeka be ne wonye be enu ye yewo di mokɔe vɛ ne yewo wɔa yewo yewo ada akɔ manyɔ alo. Ok. Oyome MPA. Oyome ŋutɔtsɔ eye wòva ge ne bo va enyi zi eve hena akɔdada ne ke mi da akɔ ne va da asi ne egbe tse meva mía gbɔ kpɔ mi va do go le nka ebie me Dabala alo Ghana. Ekie le kpo godo ma la. Oho. Oho. Gonu. Mi va do go le gonu ye megblẽ ne be ɖe. Ke flɛ fie ke ye le dis. Ke wòva ke mi nya da akɔ ne ko kuxiwo katã mi gblẽ ne ke ye kɔ kpɔ zikpui va nɔ dzi ko mevɔ ko megate ɖe mi ŋu be o ado megbe tete hã ne mi o. Wo gblɔm be o magatsi dzo ye le mía gbɔ va ge va da asi ne egbe fie meva kpɔ. Ke eƒea me ƒe akɔdada ku ɖe nu ya katã dzi le afi ya ɖe leke migada ge alo alo mietrɔ ge alo aleke. Gbɔgblɔ be nɔ nuɔ akɔe mi ge da go eye be ne míeva vote la mi naneke kpɔm le me mía viwo vi míedzi ɔtsi mía gbɔ le afi ye ko míenye nu kɔ nyɔ mi mie lo mía nu ƒu kpem evɔ ne akɔda yi ɖo la míaze ʋu aku mía srɔ̃wo kple mí ŋutɔwo ɖe me ko ava va da akɔ gake viɖe aɖeke mele me tso ne mi. Ne wogblɔ hã tso le mia gbɔ afi ya kɔ yi le blido enia to suku kura menye be mɔnu le eme nenema mo ati ado mɔ. Ke nu ka nye woƒe kuxi koŋ ye mo di be ado mɔ? Kura egbe de nyi hã nyi ɖeka hã o nyi Mile ɖeka. Mile ɖeka hã meka dzi be mɔ ƒe didime ede o. Nɔ wònye nana ke ɖo ke mile ɖeka ƒe didime tutu yɔ nu. Ne mɔ ya no dze bɔbɔ dzi hã ke teƒe ɖeka pɛ ekɔ te wɔ bi dzi ne mɔ. Gake le wo nukpɔkpɔ ti nua ne mi trɔ akɔdada ɖe ekpɔ be ade mia dzia. Mekpɔ be ewɔ be patiwo katã míekɔ míaƒe susu da ɖi wona akɔ ne mi o. Mekpɔ be numa yi ne pati bubu aɖe va wòkpɔ be ƒo vota ɖe to míaƒe afi ya mekpɔ be ate ŋu ade mía dzi awu. Edze be patiwo katã dzi ŋu vie ɖeka pɛ hã menye kɔ kpɔ nu kpɔ. Nia Dr. Kwame Nkrumah tɔ va yi, Rawlings tɔ va yi, Kufuor tɔ va yi. Ta so far patiwo va yia. Wova yi. Ta ɖeke meti do kɔ ɖa. Míaƒe kuxiwo le mía ŋuti ɖeke mete ŋu wɔe ne mí. Kpɔ ŋutɔ kpɔ suxɔ teti enye wokɔ wokɔ vɛ hã míete ŋu ku nu katã wotɔ dzi ʋu gake enuɔ nu ko tsi afi nye gblẽ. Enuɔ nu ko tsi anyi wòdze be wokɔkɔ wò dɔ yi ko tsi anyi gbe gake wogblɔ be wotu xɔ ne dodokpo gbɔ. Kuxi mo ku ne kuxi. Wotete ɖe mía dzi aleke gbegbe dze be ke míewo vɔ be me dukɔmeviwo miwo míenye o alo me Ghana viwo miwo míenye ene. Ta numa te miwo míeɖoe kplikpaa be eƒe ya me ƒe akɔdada la, ame aɖeke megate mía ɖo mía nu ƒu ge ɖi aganɔ míekɔ yi akɔda ƒe. Ne nya ʋu le asinye megbe mekɔ va ku ame aɖeke o. Ame aɖe wɔ le esi ʋe mekɔ va ku ame aɖeke o kɔa, ne ame aɖe ya di ka dzi be ye yeada akɔ kɔa, ne mekpɔ ʋu ko meyi o. Ta ka ɖe edzi be ne yewowɔe nenema anyoa? Mekpɔ be anyo wu. Ok, akpe.